puna matapa ona kau e polofonua mahiki e mama i matangi mari e matamahina i e otu palani e ni usau ere i Australia University e automatiketika University e automatiketika e utufonua oriukama kua osisilai ikenitela Launane mahiki Ifunga vele toa Siteni hila kuoi Beiri e te ofa Ieva hono whaka ilonga Koe waka maanu na ikuonga Koe nuku tongi e tala utua Aho e me Koe aho e tonga Aho e me Koe aho e tonga Lea
Como todo con el que tú puedes igual, porque ni lo que tú y yo pasaron mal, cada come a más que cuando puedo con el que sea, claro. Kata ki mo fanong mai ko tol ko na mo kito ko na imua kata ke mo kito to kata mai ki mo ani ki mui please ko tau se ano ku lahi pe se a he ni ke mo hau ta utu ki ai ka kamata tau polo kalama. Malo. Oia te whakalea tupe ko tau polo kalamai e ka mata e ono kata ke tupe whamiri mo siasi e ki tuai. Ko mo tolu koe nau kei tuu koe he vehala. Mo whanongo mai ke mo kata ko mea mai. Ka whakatautu ka tau hoko atu e tau polo kalama malo.
Matafi ai tonga he mataele o elangi kai tuia ange a hoto sisi fungani na e toliaki me apiko utu one halatuku tonga e taulanga salote Matafi ai tonga he mataele o elangi kai tuia ange a oto sisi fungani na e toliaki me apiko utuone halatuku tonga e taulanga salote Kahundi e pei o manu mataongo Ke alea a e toa ko aho panilolo Ngaha a moko e hoi hala he koni Si I Holy Cross ko hi ai e le koti Angi te ahaka o ka oso he maahi Filohi whakaatamai Ka e tangi tangi Ui kako kisiu mafua uta Ka e talano aki he funga whaua Toli ai kona ai fefine o la paha Tavani he au au oe maumapa Ai hano sisi tui fio langakari Oh, tono loto he fesola adi Angi te ahaka o ka oso he maahi Filohi whakaatamai Ka e tangi tangi Ui kako kisiu mafua uta Ka e talano aki he funga whaua Angi te ahaka o ka oso he maahi Filohi whakaatamai Ka e tangi tangi Tui kako kisiu mafua uta Ka e talano aki he funga whaua Toti o pentani di o koe ai
Siasi kone Father's House, mo tau sias para Pentecosti. Ko mo tolo kone kapau ki aha sea ofi ki a koe te kia ke whakafonu, mo unu taha mai ke whakafonu. Ke si hao mai pet o ka inga, Malo.
nisi o kutau la he ai.
Katakia
tu kainga family kata ke pe tuai taimi ko no ku to me mau ke hoko te tau polo karama malo mo sifa tatali Melehifo ke ui mai kau whai whekau ane ke ui mai tau whai whekau ke nau kātake o mea mai Kata kainga mo ki tata mai ke mo halele ko ne ko ke kamata ta pro kalama te ki time sisi mal mi pe ngo fulu pa ta hoko te ta pro kalama sorry about the long wait ke mea mai tau whaiwhekau o whaiwhekau e nea Lualala Naufahu ia kosione maake ni tua vau mo soana maake whaiwhekau e nea Lualala Naufahu mo paspasi mai malo Koko kia ika Palestini ni Lualala Naufahu esi lome molisi lava mai me Fispeini astelelia malo Koko kia ika whaiwhekau naisa me miutula malo Koko kia ika siana whaiwhekau koe niko nasoni lolohea me Sydney Koko kia ika tau whaiwhekau pene taha Lualala piti a piti esi whakura me Melbourne Whakanofu rotonga, whakanofu e kau whaiwhekau koe ni wani tau pas whakalanglangi e tau otua malo whawhetai O ki hemi whoki moe hoa ai Palestini a Lualala ko Amelia Molisi. Ka koe hoa ko ni o saia peia ke in the background. Pa koe na peo mo sio ki ai koe na mea mai koe na tu mei mui. Malo.
Tau pas mai whake pas malo whawhetai. Hoa ni na son lolohea paea lolohea ka tak mea mai ki moani malo. DJ tata mai pia fasi mai hawe aile mai fahu mai tamasi birthday malo. Tulou. Ogo tu yo fu lo mo tatali.
Ka koe whawhakalangi e no ku ihen mo tau tolu e whahu e. Te ola kui atu a egi mama koe ni ko I always call her my forever young auntie. Ko auntie tō mai langi. Tō mai langi me amai ki moani ka ataki. Tai me whai whasi Jane. Taine whahu e no aho. Koe taine whahu na lualala. Hau koe taine neita ko aho e ni neita vei kune. Mea mai pa mo se vei kune moho a whanga. Maria, Maria. Tangata ne aho. Toia e wheso wahi ono Westfā. E ngai tamai ke moago na ki i homo whanau a ke tautea ai eiki. Ko e tamai ko e nia ko e mo uia nā e kat mātou whanau. Ko e tale mātou tupu hake. Ko e tamai ofa. Ko e aho e nia ke whai e fie fia. Aho ia o honga ia. Ko e aho e whawhetai. Malola si su o ofa. O tāla mahao. He mo ui a Lualala Naufahu. Ke ne au sia maka maile. Ka tau walunga fulu. Po e maulea ma ki whami masiwa. Ko e malo, whamalo pe eiki. Po e tamai ko ni. Tare mau tutupu hake. O waipene lao. Kare ki mau tō whanau. Ko e mau sia mai ki aho ni. Aho koe ni koe aho pene soto tuhe eiki. Po e maulea tu maulea whawhetai. Na e kai ha iloia e se au sia me tamai koe ni ke futau mahu ingani. Po ke talo matutupu hake koe foi lao pe kat ki mau tō whanau, ko ne tala mai kat ki mau tō. Koe whai ha sapata mai, po ka peftei. Po ke whai ha kaumu sapat whae, kau Krismasi. Koe lao koe o ne tala mai pe, au e mata mai ki ai. Po ke aho ni e ne tala mai pe kat mau tō. Koe mau pe ke au e mata mai ki ai. Pe tānge, po koe tānge whae ki ai. E Lualala, ahe koe ni ia, koe aho e whamalo. Aho ia o e whewhia, hoko sia me tau mahu ingani. Po kai ke whapure pore ai, e whamalo pe. Ko ia ai, Lualala Naufahu, ka tak mea mai, pa mo Lualala si, pa mo Lualala Muson. Tai me whasi DJ.
whatu eiki o mesi kai liliu he aho kotoa o puke aho kunima I he tami e kuofo hake mo e kutoko tohi fo te uhiva aki alelei oi o tua aho kotoa tonu aho kotoa Ko ratu hene ki Palestini tonga Australia katoa ka Islam Morris ki ne whai melot whakawa. Pea ospego ia pea patau hokoat. Kore ke tau tau hanga ki hotua he lotu. Hotua mafi ke mau tamai tangata he Fiona. Mau whamalo ke hui ke whakamalumalo he Fiona he lotonga o kakai. Pek mau wongo ia e malumalu o tua pe mau whamalo atu ke Fiona. Kutala o wholofola ku mapelo e tui kotoa pe vete ate toko taha. Ko koe eiki. Mau whamalo ke hui koe tau lelei pe mo nima lelei e a Fiona. Mau wakai ki ai pe ku fia ai ho mau lau maari e. Vete atu e whakamalo pe mo e whakawheta i he koe o tua lelei e a Fiona. Mau whakamalo ke hui koe whakalawalawa mea kotoa pe o tua. Ka mau kaunga kau whakataha i he fiaf koe ni o tua. He kātoanga fia he mea lelei o ku whai e a Fiona. Mau whakamalo atu ati ki a Fiona e o tua. Ke mau lotu ke te koe lau maario e a Fiona ke tataki ki mau tolu, pe ke nofo ia ki mau tolu. Ngau iho mau loto ke mau whatoka ngā e a Fiona ke huluni heni pe mo ki mau tolu pe mau whakamalo. Tāpe kina e whiohianga o e whiafkani o tua. Ke langi e toko tāpe huafa e a Fiona. Tāpe kina e tangata o e PFTI ko e whahu. Tūnga singa o e kau whaiwhekau. Tangata eiki pe mo e whine eiki ku mau. Kau ngā kau whakataha e whiafkani. Ke hike langi pe mo e gloria ke a Fiona. E o tako mau lotu ia. Mai mau whakamalo atu ke te koe whiawhini.
Lang ia tō tape hua whasisu. Amen. Amen. Ko tau programa hako whai te lea tautari e te Pula Morisi. Pai tau toko hoka atu leo. God is good All the time. and all the time. O lele a Sihova, Mawaipe. ma'waipe. Amen. Ko lele mo e mesi a Sihova o tau a usia he aho whaka ofa koe ni. Yo. We've come to celebrate 80 mighty years of Lualala Naufahu. How about let's give God a praise offering this evening. Ki mua pahoko atu ai tau polokalama he ahoni. On behalf of Lualala and Hola's beautiful family, we'd like to welcome and honor the whahu today, Nei te Veikune. We'd also like to honor and welcome the President of the Australian Tongan Assemblies of God, Pastor Essie Molisi. Moi whai whekau, tamai o eiki o aho, Pastor Sione Maake, and also the Church of Father's House this evening. We welcome you. We also like to welcome all the pastors that are here today that have travelled far and wide to celebrate a great milestone. We also like to tali the whaiwhekau Toa, and also the Setuata Soni Tawelangi. Today we'd have a special warm welcome to Lualala's two sisters and his brother who have come today to celebrate Lualala's Day, and also his family that have travelled far and wide to be here. We also acknowledge that his sisters that weren't able to make it tonight are watching live today, and we welcome you, and we know that your hearts are here wanting to celebrate with your brother. But we praise God that today will be a success because we know that love is in the room. Amen? Amen. We also like to welcome each and every one of you who have made it today to celebrate this great day. And also, if you're watching online, we'd like to welcome you as well. And we hope that today's celebration may glorify our Jesus, the same Jesus that Lualala praises and worships every day. Amen. We hope that today's celebration may bring us all joy. And again, Lualala, praise God and happy birthday. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Just before we get into the ceremony, Lualala has asked that we have praise and worship. Amen. So why don't we rise to our feet this evening? Hallelujah. We're just going to sing a few songs. Get ready. Prepare our spirits. Prepare our hearts to give God the glory and the honor that he deserves for the 80 years he has graced upon this young man, Lualala. Amen. Hallelujah. Glory to you are, Lord, you are, Lord, you alone are worthy to be praised. Come on, let's sing it out. You are, Lord, you are, Lord, you alone are worthy to be praised. You are my creator, you are my creator, you are my provider, you are my healer, you are my shelter. You are my God, you are my creator, you are my creator, you are my provider, you are my healer, you are my shelter. You are my God, you are
shelter. You are my God. You give me love, love, love. You give me joy, joy, joy. You give me peace, peace, peace. You give me love, joy, peace. You are my God. Let's declare it. You are. Oh, you are. Lord, you are. Lord, you alone are worthy to be praised. You are. Lord, you are. Lord, you alone are worthy to be praised. Hallelujah. Come on, church, why don't we lift the shout of praise this evening? Glory, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord, you are. You are. Lord, you are. Lord, you alone are worthy to be praised. You are. Lord, you are. Lord, you alone are worthy to be praised. Hallelujah. You alone are worthy to be praised. Hallelujah. We praise your name, Jesus. Hallelujah. How wonderful is your name, oh God. You deserve the glory and the honor, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. We honor you in this place, Lord. We praise your name. You're the King of Kings and you are the Lord of Lords. In the name of Jesus, we praise you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus, we worship you, Lord. We praise your name. Hallelujah. While we're in the spirit of praise, the spirit of thanksgiving, I just want to encourage us here this evening. In Psalm 133, it says, how good and how pleasing it is for brethren to dwell together in unity. Amen. It is like that oil running from the top of Aaron's head all the way down to the bottom of his cloak. Amen, church. Hallelujah. You know, while we're in the spirit, I just want to encourage someone here this evening. Wherever you are, whatever your situation is, God wants to meet you at your need. Amen. God wants to have a relationship with you. He wants to love you. And He wants us to be in one spirit, one body in Christ. Amen. So as we sing this song, this Psalm 133, why don't we open our hearts and allow for the work of the Holy Spirit to come and minister to us here this evening. Wherever you are, let's just give God the worship that He is due. Amen. Hallelujah. Glory Jesus. Wakaiki honolelei mea mono whakawhie malie ae nofo whakataha ai ka inga I hefe o fofani wakai wakaiki honolelei pea mohono wakawhie malie ae nofo whakataha ai ka inga I
whekau I ai e siho ai monu I o koe mo ui na e ngata o kutatau ia o e lala mahu ina ki he ulu ai ana e tawhe I whoki he halakawa I o koe hala kama o elone e alu ifo ki he kapa o hono ngai kofu o kuhange koe hahau o he amoni e ahange koe hahau na e tō I he ngahi mounga o Saione e na e whekau I ai e siova ai monu I o koe mo ui na e ngata he o kuhange koe hahau o he amoni me ahange koe hahau na e tō ki he ngahi mounga o Saione e na e whekau I ai e sio ai monu I o koe mo ui na e ngata e na e whekau I ai e sio ai monu I o koe mo ui na e ngata Thank you, Jesus. What an awesome time of worship. Amen. Glory be to your Amen. name. With that, I just ask everyone to please take your seats this evening. Ko taim koe ni, tau hoko atu ki he tāpua kii, ai aho e tamai o eiki e aho. Ko whakaawhei atu, ai whai whekau ke hoko atu malo. Whawhetai he iki. O ku lele I ba wai pe ho tau eiki ko sisu kalaisi. Pe ke lang I toko taha pe hono huafa. Ki mua ke tau hoko atu he o au ko e hono tāpo ki a Lualala. Whampe ke wahe ki wholofola no pe mo ki tau tolu. Ko hono hiki hake mo hono whakaloto lahi. Ai tamai ko toko ua. Kui ko ni ko Lualala. Keki foki e ko manatu. E tupu hake I tonga. Na iai kulupu pe koe I foi patoni he kau polisi tonga. Na iloa ki nau tolu koe kau pamu. Mau ke iki ke mau toluia. Pa koe kulupu koe ni koe
kau whaihia koe mo kau talangata a koe kai ke nau ki mapuke hifo ki nau tolu koe timi koe ni nai kawai a Lualala mo ilo tabe hange koe Paulo Viviri ya koe timi koe ni koe kakai lalahi au pito beia asinga na ulalahi mo nau toe hu o kau ihe polisi tako sio ko to ai pe fangi to kelas ko to ki tupu hake ka tek nau tolu uhange koe hanau manavahe te volo he kono inga koe nau kau puke ngata mo kau whaihia koe au kai ke nau talangofua mo mea o ku tautea i ki nau tolu kono hinga ke oua na nau toi whai anga himea koe na nau whai kana e taimi na e folawa e hoa ki Amerika koe ne nai kai ke mamawa e maua nai koe ngai ne alu koe ne alu beo kumi whainga maari mahapa na e fo ipe e foi taimi koe ni na e hufia e Lualala ai ki api loto whare koe ni masiva koe ni koe api koe ni kono hinga na e aluanga Lualala he koe na nofo ai e tamaiki nofo anga tamaiki koe whanau pena na o mai ka yafi tu ka nau alu ke ai pa nau wafe ange i he fu karachi koe ni pa nau nofo ai pena e o vare he huange a Lualala pe mo toko ua koe ni nofo ai na tamai na e mao koe papu pa koe na afe ange i bia pe koe maheni a pe mo lua pe foke kumana tu ke ngau a Lualala mo me na e whai ko he taimi koe au ka whakaukau ka pau ka toko taha koe ni a Lualala pe kune kei mao e whahinga ulunganga koe na yako i ki nau tolu koe ki ai traini ki nau tolu ki ai kono hinga koe kakai pehe ni a koe taimi koe o siliriu a lua ia ki saya pe alua ni foi pia pa kono hinga na mui yang ai he toko ua koe ni o oku kauku hoko koe ni ono tau valu noa me fola pe ni na omi ki te au pe u tawanga mahen ta tolu he same hiva noa ko vesi hono tahawa same ni hiki Moses o tau ilo koto pe tamayo eiki koe ni na e i kai ke hawa ene mo ui ana na ne osi tamate ya ispite pe hola e tamayo eiki koe ni i he taim tatau pe na kei finangalo pe o tua e ke mo ke ne mo ui na kei fia pe o tua ia ke ne mea ngau e akia neongo ngahi fehalaki mo ngahi mea keke na ne fai Tau ke taimi nane whakawhehu i ai e o tua ka hune omi e whakakaukau ko ia ke he mo ui koe ne tamai i ki a Lualala unga koe tau e walu noa kune au sia tamai nao ke taimi tahange si hova Mose se alu fai aku fekau ko osi fekau i koe ke kai ke toi ha excuse kai ke toi ha turi tonu hia ai taki ko ni ko au kai ke ko reo vale kai ke lava e au ia whakahauwhi mai fuka kai ko na na ore va ke taimi ui mahe o tua hono tau ke te ke ha o tokoni ki ai kanane ke i whakawhehu ia pe ai ui ka koe taimi nau sioi ke hau koe ni a Lualala pe hao tari e eiki ko sisu kalaisi ke hoko kono eiki pa mono whakamoui nai make he au pito ke te au hek beheo ai tangata ko whakakaukau o ku whaingataa ke toi liliu o ku whaingataa ke ne toi whai hawhiri i he ne moui kono hinga koe tuunga na e ai nai kei fia pia Lualala hai mao ne foi pia ka koe a umai ki he taimi na mawhetaulaki ai i he mau hoa koe na loa pia mohola na utok whakato ngai a liliu ai fia mo ui tama he toko wa si whaiwhikau
O ko mana tu ya taimi ko ya. Ko alo ko na mo mea ko malo be ka mo ui. Malo be ka ke ya mai ki api. Ko fa hinga ko na ya na ya ko tu unga ko. Ai ta mai e. Kai fa fetai. Ko no hinga ko tau hi ofa ai o tua ke ne mo ui. O tau te fa ta fi fi ai a ko ni. Ke pehe ho ako na kia ki mau tolu, ke mau lau ho mau ngahi aho. Ko uhi ke mau whakatoka ngai ho mau loto ki he poto. Whawhetai. Ko lotu eni e tamai o eiki. Nane ilo ina e taimini kai ke ne mau e poto. I he taimini. Ko mama hono mata. Ko whakatau ataina I hono loto. Ke ne hanga iloi. Ko sihova toko tahape. Ko ia e otua. Ko ia e fie marie. Pa ko ia e nonga. Whakawhetai ko au sia e tau walunoa lualala. E tau whakawholofola ia. Oua na whaiwhaiange ko toho whalala. Io moni. Koe vai hala tu koe ni. Koe mamahi pe moe toe. He koe sino au auha penia. Koe whare penia ko pau peke mo veti. Kai whakawhetai ko no hinga ko sisu kalaisi he mo ui. Koe mea eu tau fie ai. Pako ia no hinga ia o maalari o aho lualala. Whatawange ke o tuaga ni whai tāpu kina koe. Ke ni whakamunu ia koe. Tāna ki mai mo ngahi taulahi. Ke hoko hoko atu. Ho tauhi anga tonu. Ka whai kotoa pe. Ke lang lang ia pe hono hua wha. Amen. Praise God. Thank you so much for that awesome sharing, Pastor Sionema. You know, there was a time when Lualala was thirsty for alcohol, but today, with the blood of Jesus Christ, Lualala is thirsty for Jesus. Amen? And he's only thirsting for the water that Jesus can give. Amen? And Jesus says in his word that that water, if you have a drink of that water, you will never thirst again. Amen? And today I can see that you guys are thirsty just like Lualala was once. But I can see that you're also very hungry. So I'm going to allow this time for Pastor Nasoni to come and pray over our food this evening so that we can all take part in this great feast as we continue with the program. Amen? Amen. Ko le ke uhu whanga e ngai whakatapu kua o se nau whaki. A tā mau ke whahaloto tāpu ki e. I o kataki, e hoko atu hono tāpu ki e. Tangata o e aho, pia toki whai e pe loto ke mea toko ni. Tau whamalo ko toa pe ki he tui e langi. Ko i ko e porokalama whakafo tau i henia hi aho koe ni. Pea te whamalmalo atu he ngahi lea ki mua. Kaya tā ke whai halotu. Kore ki he ki ke tāpoa ki mai. Malua lala. Ki hoko sia hono. Maka mai le he aho koe ni. Kono fo whakaukau. Koe kātoa e tau hela i a kotoa pē. Koe tau ongo sia. Tai whiu he mohe. Koe ki porokalama e ni o whie mau e lualala. Whai halotu. Kore ki he otua. Ke re tāpoa ki mai ne mo ui. Tāna ki mai ha aho. Loloa. Ke re kei mo ui ai. Pea mo ui le lei foki.
ono sino o se no whakatoka e wholofola o e aho ta ke whaile whata ulot ko whawhe mua ki motolu ko toa pe o mea mai ke tau kata ke o mea ke ki o lunga kai whai hata ulotu tau kuki he eiki e o tua mafi o ko ia o mau o tua ai a fiona o ku mau lau kau aki he feitu ko toa pe o ku mau iai o ku mau lea tae ufi ko mau tamai ai a fiona o ku mau hu to aki atu ki he a fiona e hoa ko eni moho tamai o eiki ko se vaniti ai a fiona tamai o eiki ngā au e pe ki he a fiona a fio mai ki hono ngā hala fono ngā talu e ne tupu o au mai ki he aho koe ni ko koe pe e si hova nā ke whai hono tauhi whilau e ko koe koe tauhi rei ai a fiona i kaito iai ha tangata pe ko ha whai whekau pe ko haipe hatu i mamani e tatau mo e tauhi ai a fiona o ku hounga ia ki ho mauloto koe ni ai polo kalama o e ahoni o ku mau hao o tukulolo at ki he a fiona o ku mau hao ke whakahatu e mau fie mau ki he a fiona o ku mau kore a pata mai e ko ho foha eni o ku mau hapai atu he houa ko eni whai mai e tua ho tūtūni he whakaongo atu ho foha ki he a fiona mau tautapa ke re koe toi omi mua hanga hi taulahi ke mo ui ai o ku ifo pe mau laka holo koe mau sio ki he tamai peheni o hange ko ho se vaniti he a ko eni tapo ki mai mai ne tangutu ki lalo pea ke tapo ki mai ne tu ki olunga tapo ki mai ne huat ki tua toi tapo ki moi ne tokoto hifo e ke mau lotu ke whakatokotoka atu hono ngahi aho e ni malileo e a mai moe hoa whamanuia mai moe family whamanuia mai moe whahu ki mau tolu ko tope ko mau lava mai i a honi ko mau loto ko toa ia eiki ke tāpua ki mai ma Lualala e hoa ko eni o ku mau tui ki ai e o tua ko o tua ofa ai a fiona o tua tali lotu ai a fiona o ku ke vave mau beki he mesi pe aku ke tuai au pito ke hou hau o ku mau whawhetai ko hau tua ofa o ku ne tali ho mau whanonga i hea honi mau whaki atu e mou i kotoa pe a Lualala ki hea fiona whai mai e koe hono tokanga i kina ne mou i mea honi o whai atu o ku mau whai e lotu mo e kore mo e huko eni tunga i o alo ko sisu kalaisi ka ko mau whakamou i e meni Hehe tau pasipati whalanlangi e kina e tau loto dua mafi mau whawhetai mo whamalo ki awhina e koe o tua lele e awhina ue ki a kaim te ki tō mui ai me te ki tō no ai ki te ki mau tōru mau mātā tō whaiwa lele e awhina e mau oi a luane o sia e futau whakawholofola ko tau walu noa o tu au mau hiki hake ngai te pile moho ko teu e family ke tāpukina ko o tua tāpukina ngai ni mango tō pēnā e whelau to e whakafoke o whakafonu ke nau ngai ai anga me a ke whonu mau mohua hoa pēr tau lo fu o whakatatau e lai whau au alo o wha pēr moho keresi te mau toha mau inasi mai e o tua whakaivia ki mau tolu e mau kei hoka tu pēr no whakakakato a ho ui ke mau mo ui pēr kei langi ia kaha pēr awhina ia ka laiska ko mau whakamo ui amen. Thank you so much, Pastor Nasoni. And with that, you're all welcome to eat. DJ, dai mahafasi. Si otoka kana, wai wala
Oh,
Ko taim ko ni, we'd like to invite Lualala ke mea mai. If now we're going to be doing our blowing out the cake. Ka mau whakawhi atu a Lualala to come and blow out his cake. But while Lualala is coming, I just asked the DJ to play some music. So now the two Lualala juniors are going to blow out Lua's cakes,
And after they blow out Lua's cakes, we're just going to ask everyone to sing happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lua. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, God bless you. Happy long life to you. Kolele moi aloha e mui mui ia te koe ie aho kotoa te. Kolele moi aloha e mui mui ia te koe ie aho kotoa te. Pea te ke no foi e whale o sirowa o tae ngata. Pea te ke ka me ke pire kua te ngā. Koelele moe alofa e mui mui ia te koe ie aho kotoa te. Amen. Thank you so much. Ko hokatu ai o keke. I'd just like to pass it on to Mele Bale. Malo whawhetai ki e ki, te mai mua paspas, koe aho ke fia, koe aho ke tau whawhetai, koe pena aho nai ngahi e siowa, ke tau fia mo neke neka ai. Tala mai ka mata e ki, he kulele ia. Pia tau whakamalo lahi ki he aho koe ni, kou hi koe aho lua. Lua, kua whonu tau la e ki, pia hou e kisia, ko mō mea mai, ai pahu, ai tau mu ai aha koe. Pia whakawhetai, ai tamaiki, mehe mapu awaya, halawe inga toni, kaitangi, hala tui. Pia ku tau whiewhia, neo o tau whekuringa, tau whakataha. Te ke whai e whahoha a, kai whakapahina ki whine motua. Ala koe ni, koe whine motua peto ko ua he ki. Ka ke tau toi hela, whakamatala he aha koe ni. Koe aho ke tau whakawhetai, aho ke tau whakamalo, te aho ke tau he. Lua, o koe pe ki whorofora, ko lele mai moia na uroke e ki. Tala mai, monu ia e tangata au whalala kia sihova, e kono amanaki lele. Uke whalala pe koe ka siho. Mea ko ke siho pe koe koko aho. Nai lotua, tala pe tangata no aho. Tō atu hono, whakahikiki koe he whanau. Kai whakafoki pe mea ko toa ki e ki. Lea e tangata he tahi kāreri. Koe e kipe. Whawhetai, koe pareste ni o kui hen. Whawhetai, ki he whahu he tau mua he aha koe ni. Ka e umaa ai whaifekau a Lualala, ko santua wāma ake. Whawhetai naisa ke lava mai me kārepi, ai mo maha ki ngā oe ke mauato. Ngā oe he kārepi ke whahawlahi ake wahe pure anga. Pia umaa tam siko nā soni. Lolohea, ai whaifekau o Livingstone. Tai ni ko ka uma ko piti mo lava mai me. Ho eki ko ki motua pe anasoni. Ko tari ki hapai. Ko ha ko tari ki hapai. Ko to ai ilo pe tai nai mafuri ai ka mo tari ki hapai. Ko ni o kai folofola ai ko ke to me ai. Ko motua pen a motor ko fai te kau. Ko ha tunga ai. Ko ki fine motua tariang pe. Ko e koroa ko e whakamore atu ka mea ko te maa whana kita pa ko te mei malanga kita. Koe keke uruaki o Lualala Naufahu, koe whoaki aki he whahu ko neita veikune.
koe whahuia o lua, koe hiki aki hono koroa, mo hono puha tauhi ke malu. Pea tā mai ti sei ai whasi. Pea koe hoa fuki oe taine pau, koe so ia ia. Koe so ia ai tui. Koe lo pea, koe whaamni. Koe lene mai me Matonyo he maki e saute, one whakalala me, ei he onga pole, ka papuna ai lupe moelo, olive, takai aki lewa ai apna vevele. Matonyo he maki e saute, one whakalala me, ei he onga pole, ka papuna ai lupe moelo, olive, takai aki lewa ai apna vevele. Koe keke hono wa o hiki akia hono koroa. Koe keke hono wa koe Palestini, ko oe Australia, pea hikia ka Eslome Morisi, koe hiki aki hono koroa, mo hono puha, tāmai, DJ. Tue, tue. No eficienziale, tata ilimaya, toda creature, kaoe maile, oe atu felice. Bagi mai hono ea amalame, epekita amelo mekina lewa e kakala pea lua milingia e alahane na ngatukea e makala lewa e no sisi tau leva Kami mai hono ea amalave e pekita onelo mekina lewa e kakala pea lua milingia e alahane na ngakupea e makala lewa e hekumi no sisi tau leva Kaka ilile Koe keke hoko, koe whai kau a Lualala. Son tua wau maake. Kaki ha mea e maa umwe tau i o whai ke tamai o eiki. Koe hoi hiki aki hono koroa, pia mono puha, tau hike malu, tā mai DJ. Livingstone. Kaki ha mea e mau. Koe whakakakata pena soni whakamalo. Ai mea kotoa pe. Lang lang ia pe tagata ko Sihova. Amen. Lama ko veloa Lama e masiva Weka tana ena Afa keina Wisa no kake. Koe ho ko naisa me militula koe whai kau naisa. Koe whai hono whakalang mo no whakakato pe koe. Malo. Oia, oua. Koe whakaosi
sio horo. Kai ke ha me ai mau ho. Lava mai ko fea ana ia. Ko ia tau ia peka saloni. Ko na ko whakakato pe. Ke e sio mai pe ke fide motu a ko ke lava tu. Alala nga mo mea kai ke lava. Ko me a pena. Fai a pe o atu pe mo e ki. Malo si whakakato hola. Si lau e peo no whiri I koe. Olga, Io. Aranga ko te hau me niua. Pake a Hawaii a te e konua. Oia chota. Hokoat koe ni, koe whakaata atu. The floor is now open to anyone who has any dance items or wants to speak. Ka poke hao leo, the floor is now open. Malo. Whawhetai e ki, kukulerea si hova. Mawai pe. God is good all the time. Whawhetai ke o toa mafi. Ka o sia mai e whawhakura koe ni. O tuwe ke u mai whenga maari e koe ni ke u whawhunga I atua e tātai whawhkau e siasi whata shaus. Sen toa wā maka mā soana pe ke toni whawhkau mo ses. A mā e whata shaus e haki I rea. Ki rea mā whana pe lua. Ki moe whu tau whamalo ko tape ki o toa mafi hange ko e lotu pa moe tāpua ko whai ki he tamai ko e kui ko eni. E au sia e tau lahi o e valunga furu tau e moui. O kai e ki wholofola manako I e tamai ko e ni ko e kui ko e ni. I ho mau ki I hao whanga e mau whawheo hi. O wholofola aku pehe, e lawe kei a mātiu. Ke ofa ke o toa aki holo tō ko toa mui ko toa lau maari ko toa. Pukai ua ki ai. Ke ofa ko kau ngā pi hange pe ko koe. Wholawhola manako ia e tamai. A moi kui ko eni. Ne vahe e a mau pehe teimi o mau whai ai e ngai whawhiohia e menship. Ka ngai whiohia e siasi. Kaha ene wholawhola. Tā puake e tamai ko eni. Tau mau whawhitai ai mo whamalola. E lua e whawhungai atu. Ai pōpua ki tala monu. Pa moe ofalahi ai siasi ke te koe. E kei whaki iwa e o tua. O ke mau ai mo ui whamari. Atupe hange koia. Pe maurea bea pa moe wholawhola o ke whatuku. I he situnga mātua ka mā. Ai ka inga I siasi o e wharas hausi. E ofa peke o tua. Aki ai. Kotoa hau mo ui mālohi kotoa. E koia pe tene toi whaki ka te koe. Ai ngahi aholahi o e mo I pa pepe ke ofa. Ko e whikauia pa moe pōpuaku ne omika ki tau tolu. E kainga o siasi pa pehe ke kau ngā whanonga pirikimi o tau heni. Tahi a whekau mahu inga o me he tamai pa koe kui koe ni. Ke ofa ka siova a kolo tōko tō mui ko tō malu. Ta ke ofa ke o kau ngā api hange pe koe. Ke tahi a whekau mahu inga. E tamai ka pau kai a ofa ia. Koe koto muna pe e tau ngā wau whai. O pehea e rea whawhunga iata e tare whekau e lua mo e tala ofa mo e pōpua ki tala monu ki a te koe. Whatawang ke he o toa mawhawhi. E nei whakata hei mamalo. Pehea e whawhungata e whamalo. Ai siasi ki he whanau si Tesmonika ma Meria. E ke whae hola ka ma si sia ka ma merihifo ka ma si ngai hoa. E ngahi family o tape mere ana. Ka ma ki nautoko tape na nautu I he tafu.
whaonga te whamalo tua. Patangi o toa mafi, ke ne whawhonu keresi, whawhonu iwi ki motolu. Patau whai ko tata mai ko tau ngā ko tape ke ki, e kai ke more ta aunga ia. O baupe ke ahano fua, baupe ke ahano tāpuaki. Patahia e lua ku, koe ape ki ai. Ke kia ha, le awharerea e siasi, koe wholofola pe, ka me ki sila ku whake whaifkauka mai siasi. Ke atu na kaha, ko koe ne atu ke he whanonga au whai, ke he hala whanonga e tau kwen whatanga o tau mafi, ke ne tāpu ki na koe, a peke toi ngā hoa whanau lua a holaka mai toi, a hoa hola pa peke toi ngā whanau pe, a whalai atu ke whahu, ai pe tau konga whata, pa peke kau whaifkau, ke tala munu atu, lewe manga, ke tau atu. Thank you so much, Nella, speaking on behalf of the Father's House Church. Just another friendly reminder, if you have any items, any dances, or if you would like to share a speech with us this evening, please feel free to do so. The floor is open. I'd just like to ask the DJ to please play us one song as we continue to feast with one another. DJ Tai Mahafasu.
Thank you so much for your patience, ladies and gentlemen. We're just waiting for the Fahu's item. They're still preparing themselves. So please continue to eat and please continue to dance until he's ready. Thank you. Thank you, DJ. To open up the dance floor this evening, we would like to welcome the Fahu's dance, which will be performed by Lualala City this evening. So how about let's give him a round of applause as he comes to perform. Oh. O ko kore ke hufanga I ngahi tala whakatapu ko whai I he kamataanga kai ata moau ke whai atu haki I whakahoha anau nope. Ka ko automua atu ko e whakawhetai e tae fie tō kua ke whakamalo ia a Sihova ko tau o tua. I ene ofa mo tau hi maae tamai o eiki o tau whakataha mai ai I he whiawhini. Ko au si ai e Lualala Naufahu ai makamaile ko e walungo fulu tau malo. Ko e tau whakatohita ka ko e tā puakia ai otua. Ko e tau mahu inga pea oku whakaotua. Oku kei anu ai tamai o eikini he kelesi. Mo e ngahi monu ko whaki. Ko e whaki ai tamai. He oku lele ia, oku tolonga, pea tae ngata e ne alo ofa. Ko e huse paniti ki a hola. Ko e waifi whai tonunga. Ko e whae fita. Ko e tamai foki, ke whanau, ke a Steveni mo Valencia. Papa mo hifo, pehe ke a testimoni mo Amelia. Ko e grandpa a Sean. Ko e tau kete mo e toko ua ki a wakalotu. Ko ne mamao. Pea mo melek se teki o pune hini. Ne lava mai menu sila. Iyo, pea ko e tonga ane foki ki a teki mauto. O ko ilo pe o ku api e taimi. Pea o ku osi mau e polo kalama. O e aho, mono ngahi whakotu utu.
Ko ia ai testimony. Ko kole ke whamamalu atu pe e he lotu. Mo e aho mau inga ko eni. O ko fia ke whakafofonga e atu. Aki mātolo ai kau iki. I he whanau. O ku ia e tangata o e aho. Lualala Naufahu. Aia o ku makatuunga e tau whakataha. I e whiohi anga. Mā whana mo fia i e ahon. Ko Lualala. Ai lahi ia ki mautolo. Pea mauto ki hoko i whai ki mui. Lavinia se ale hai. O i kai kene i heni. Hoko ai a kalalai ne tae tuna ula. Pea whikatolu ai whewhine koeni o whahawa atu. Anga lele lahi. Ko auto mai langi. Hoko mai a viam makaloto i lai. Ai ane lawe ki ai kone pekia. Seas melek se teki. Oku ikai ke i hene alai sāne ka whaika moana. Oku nei Amerika. Ikai ke ne lava mai. Pea sisi i taha ko tankina lahi. Ana tu i whangatukia. Oku nei tonga. Tuku mua ke lawe no ke tangata. Oi aho Lualala Naufahu. Koe uluaki mo ko puna ia o mau ki family. Koe ngahi tamai a our grandmother, Lupe Vete Naufahu. Na ane ngahi a Lualala, koe ne ki pele ia, mono o whaanga. Pai kai ngatai, ka koe hoko pe ia e mau kui, o i kai tō kehe, I he urunganga, I he lea, o e mea kotoa. Ngā ue, always cleaning up. Manako ki he whakamaa, mo whakamau e mea kotoa. Toi amo ange, ai mea koe ta fulu. Koutui pe hola, pa pe he ke whanau kotoa. Ko mo ilo I ne whai e mea koe ta fulu. O ku kalasi atu. Koe urungaanga o Lualala, koe kotokotoa pe ia, ai tō onga mo ui, o e mau kui. Ke mau pe ene mea ngā ue, ka ke maa, mo huo ne ngō ue. Oua na aha wataha o paki. Pea e lele I e mea kotoa I he mau nofo. Koe ngahi urungaanga ia, mo e tō onga mo ui a Lualala, o ku pehe. Ke maa mo mau, pea ka tuku hawhi tuku hane ki I mea. Oua na hala pe toi wei, ke foki mai pe o ku ki he whi tuku pe koia. Pea I kai hatoe ho haa pelongoa. Koe toko tahana e atamai. Pea koe mea ku manako ki ai, ai lau tohi. The reading. Books is always a part of him in his life. When he has nothing to do, he reads. Hatohi mo newspaper. Koe tangata manako ke teu maupe. Ko tui ko mo tō kotoa e whaamiri, ai ngai ka ngā mea mo maheni. O mo whiohi mo tō ngā ane koe ni. O kui kahi ke fo o ke ki mo tolu, a hono natula. O tau kau ngā whamo oni I ngā hito o ngā mo ui, mo urungaanga a Lualala. Hei kai ke utoi whakaloloa. Ka o kou whakafofonga atu I mautolo e whamiri. Ai whakamaalo lahi I he honga ia, whawhaua. Me he takele a mauloto. Kia te koe hola, me whanau kotoa. Steveni, mo Valencia, Papa mo Melehifo, pehe kia Sean, kai o maafo ka testimoni mo Ameri, malo a pito. Oku ikai ha lea fe unga, ke whakafotunga aki ai ofa, mo e tauhi ko whai mai tamai o eikini. Ka auku tae fi e tūkua ai whakawhetai mo no whakamalo ia o Sihova
ko tau o tua. Ki he ne ofa mo tauhi ma Lualala Naufahu. Ko huse pahaniti o hola. Pea pehe koe tamai mo e kui ki e whanau. Pea koe tunga ane ka te mauto. Ko ia e ki lea no o whai. Pea mō kātak whamole mole he tō mui. Koe ātunga ia e mawo mai me he mama au. Aia o ku whaataku i whene lahi. Ko e mau pomi me he vau. Nei ken pēla. Ia mo whakamore more ai tō mui mai. Ia ko ia a whakamalo mo o whalahi atu. Ka tek mo tō kotoa kai uma ai. Haa kau whai pekau. O haa tau la eki. Pehe ki he ka tek mo tō kotoa. Ho mo ofa. Mo iheni. Ke tau kau ngā whaka ilonga i. Ai tau walungo furu. O e tamai o eiki ko ini. Ko ia pe ai ki lea. Moi ofa ka te moto. Ka koe ki mui keu tangutu ki lalo. O ko re atu ke tā mai mua hawhasi. Ka e ko le ka Lualala Junior. Ke ne hau o whai haki i tau olunga whawhiawhia. Ma e tangata ko e nio e aho. Pea koko rea DJ. Ke tā mai mua hawhasi. Me he siale ha me utulongoa. Siale ha wala. Ke whai ki ai ki tau olunga ko e. Malo. Tō, iwe! He me ape mu a kau whaiva. He me ape mu a kau whaiva. I e hiva mo e haka whakatonga. Haka ilalo, haka ilalo. Haka ilota te ki whaiva e sino. Iwe! He me ape mu a kau whaiva. I e hiva mo e haka whakatonga. Haka ilalo, haka ilalo. Haka ilota te ki whaiva e sino. Iwe! E tonu e loto, tonu e sino. Tonu e sio, pea tonu e ongo. Hau ke ta e mai e langi mama o. Me oku me iai ai o whakakato. Iwe! E tonu e loto, tonu e sino. Tonu e sio, pea tonu e ongo. Hau ke ta e mai e langi mama o. Me oku me iai ai o whakakato. Iwe! E laka tuki mu, a laka tuki mu. I haka he loto, haka he loto. Tau me langi. Haka tau pasi pea katai. Iwe! E laka tuki mu, a laka tuki mu. I haka he loto, haka he loto. Tau me langi. Haka tau pasi pea katai. Oi! Malo au pino. Teu talano, ki teu tua moha. Ani hono ea whakarata. Utanga o whau motaka. O ka hengi, mapoa aia. Kau me wahe, ki teu tua moha. Toi he hingano. Malo DJ. Thank you, DJ.
Thank you, Lualala City, for that item. I think you're very tonu hoko to testimony. But now we're going to hoko atu to Mele Ballet's item and Fina. Pina. Wa wen ko toya mai. Na tau e waka kai foki ko hau me motu. Tau ke fa feta ya pe ki e ki bo fa balo. We na ka ki sia mai kai niwa mo fu a motu. Kei fai pe no fa fia fia ko lua. Te ala te mo fola. Des ko na lau. Ko o tu ai hakile loto. Mo ne lau ai tu fe fide. Ko siana loto mea. Fa ala mai ki he no fai ki lotu mo hola. Ospe ai mai mea tokoni. Pea ospe kai pa pe malo si su ta mai lua mele. Te mama lo ka si su kai a mauto. Pea ko pe tu we lua. Kapate te fo o. Te me. Kapate te me pe kita lo ta watan. Ko tangata no o siasi. Ko tangata e ke no siasi au ngalahi foaki ofa. Pea ku ilo pe tala pe tagata hodoa. Lele mai mo e fine moto a ko ni mo ki fine moto ata lunga. Eh time lahi ko ha lo tongalo ngalo de de pa matala. Ko ia ana. Pea ko te pele mai pe ko wi ko fai fatongia ai ki fe fine ta lunga ko ni he kai ke tu ko fa fe fia lua he kai ke tu ko fa api i ko. Ko eni ke utala le ba to uhinga. Fa tu lo wa tu moi aho mo noanga. Kai ata amu amoau ke whakahoko atu e ki I whatongiani. Hei kai te utoi whakaloloa kai ngawe aki pē ai whakatapu kua osi kamata aki mei muani. He kua whakatūrā ai kainga o kawa mo unga one. Oua, me he kari ko pau mo e tauranga tātu. Oua saloni, uisa koe fo ingini ia o oforanga. Ko uhinga e mau iheni, he ahoni, ko e mau kau ngā fia mo materita hola ki pāo o meke meke. Ko e kui ahola ko vea Simeone loko tui. Pea ko hono toko wasi isi I taha eni ko manase loko tui. A enia o ku mau iheni ai he ahoni ke whakahoko e mau taolunga. O ato ai ofalahi ki he tumuaki o ahoni ai fahu. Pia ko panga maari ho mo mea, pia ko ho eki ia. Whawhetai eki. O atu foki moi ofalahi, ka koe Lualala, tamasi oi aho Naufahu. Teo tangalua, oi aho muhingoa mu apwhamiri, tama elua, ko korisi anga halata aufa awe, ke tau toi mea. Ko ia, mo ne lau ai hono tuwhewhine, ko Lualala. Tangata eki, kai ki ha me ai mau. Siriva mo koura, ko ngo ito. No mo hiva hele lue, ke mau e mea. Ko e kai ke tuko e tau fe omokaki, ko masiva ia. Ka ko hanko lau. Masiva pe a sisu. Hu iatu ai to ataha koe. Ai aka hau ipu kofi ke fa hola ko he mea rere mea hola. He mea. Ko mas. Ko kato mea. Ko ki lo vere ko fuaki aki a hola. Ke fai aka ne fai teria. Pea ko ia hai ko ne tahini ko ke ta a mea. Akalo, o te ke nofo hena, ko tai mien saloni, ko taulanga tatu eni, mo ko taulunga eni. Pe ko ia pe, ta mai ko ki fe fine me fa hefa. Ha wai ki he. Ala ke ai pe ki he mea, ko lo akam. Ko ki kaunanga tene whakahoko ate whakamei te lere mai me he whanga whai te. Pea mo he wha, kari o pau, toa ko tawake, whai ana, mo e. Mea ko to toa I kai ngalo ai e kolo. Kolo ko toa pe, oua, o iaia. Lua, oua tuko tau whakawhiwhi, ka tau po uria, sai pehe tau nofo apini. Tau mau tau totongi hamea. O ia, tā mai e whasi o maa atu mo hei mata. Takai ki he tauhi, ki he ka hola, malo.
Malo sisu. Ange ko la alo ke fa malo ko ka sisu ka tuku au. Tatamaya ka ko ni matomata u ko ni mahema. Oa. Ka nga tu pe lo tu fetogoni aki pe ya sisu. Thank you so much, Mele Pale and Pina. Tau hoko atueni ki he tau olunga, ai whahu, ai whanau. Tau hoko atueni ki he tau olunga, ai whahu, ai whanau a Lualala. E whakahoko atuia e Mele
Melehifo. DJ. So ko tau olunga ni ai whanau a Lualala. DJ tai mai hawhasi. Whakatulo atu. Moe kere kere tau i ai. Pea kou whakatapu pea moe tangata o e aho. Oku uhinga e tau i heni. Whamalo ke o tua Lualala. I he tau la mahau. Ko tau au sia e fu. Maka mai leo e tau walu ngofulu. I he tau e hongo fulu kua hili. Nā kui heni, I ono celebrate o tau fitu ngofulu. Pea nā ku lele mai au koe uhinga kehe, koe ki whaka eki na hoko. Ka nā ku ongona, oku whai e tau walu ngofulu o Lualala. Pea utangi ko hoku hoa. Whaka more more alana pehe ko tau ke whaka malere, ho tau ke te. Ka kulanga hoku whatu. He ofa mai ki a koe Lualala. He nā ke hoko pe koe ko hoku tuangane. Whakamalo atu e taimi ko toa mama whakahelai koe. Ke kei fotu mari mari pe. Mo ke taria ki mauto. Ko au koe ki wha e pe au. E tahai whanau koe ni. Ko whakamalo. Whai ange pe o mai au. Ke ukau. He malari o au koe ni. Koe teki teki. Ko mau teu teu. Ke whakakolo aki koe he ahoni. Si ia ke whakahonga aki o ofai ki whanau koe ni. Honga ia hoku loto Lualala. He ofa ku ke whai. Whakamalo atu ka koe. Kai o
Aua te ke ita. Tuku peke oange ma ai whahu. Ho whahu e aoni. Ke whakalangi a kia. Whakamalo atu. Ke whangatua whawhine. Moe taine whahu e au ko ini. Kātaki. Si ipe. Ka ke mea mai. O si o atu. Ke whai aki hau whananiwi e aoni. Whai aki hau ki tala noa. Ko o whalahi atu ka ki mou tolu ko toa pe, malo e tau ma ue fu aho whakakolo ako e ni. Kai tuku ke si whai haki whakame e te e whanau, ke nau tamai. Mari, kokoi me he whanga whai whako. O tai ni e. Wai masani kai. Mahina, whakua keisi, mana he pulukoko, lea na tohi, e wala toa amo, hoe wapala ola, fefe si mai le, ho I harakoa. Au atu maleka, mutala isi ale, oe mika o mahina fete, ke funa ni elewa, e whakamata moana, nana toko uni e sisto si pala. Thank you, DJ. Thank you so much, ladies. Koe whakamanatu atu pe, the floor is open. So if you have any dances or any speeches you'd like to share this evening, you're more than welcome to come forward. DJ, please start mahafasi. Mo kataki ko ki tuha ke pe ko na kita he. Kau tala iki. Ha whahare a whamalo ko uhi ko whawhonga atu pa me e. Kau tala iki. Tapu pe mo tua mawhi o nea whiho tau lotonga. E whatapat kia hou ek pa mo hama tāpure. Whatamake atu whoki heni ki he tamasiko Lualala. Ape whakatapatu heni ki he taine whahu. E whakatapatu ki he tangata ki Palestini. O e All Tongan Assembly of God. Ia Syrian. Pe whakatapu ki he whewhekau a e tōtaho e aho. Sere mā ke tuawao. Pe
Pe whakatapu atu ke kau tangata iki, pa pe kau whina iki. Mo ki mo pa mo ki mo tolu mo fuesia. Ai ngahi o fu mea kai. To whakate fua e ahokoni. Ka tā mo tuani ke whaharea ma whana. O whakafofongai. E kau talo iki e ahokoni. E he roaki whakamatala mea ko hoko wahe hano tāni ma. Ko no foi ni a King David a whaka anaua. Ko hae mea e lawa ke toi whoki mai lotonga si hova. Aki mautalo kwa ke muhanga mahino e lot whakapende ko si mahalo pe mo whakao kai taimla. Ko kau mea na aku ngaha mea hoko no tamai. Ko lotu whale lotu au ku hiwa mo haleluya. Ko mai o whakafie fia au ke hiwa pe mo haleluya. Ko wheha taimi he ka ke toi tuka haleluya. Na no fo a King David a pe whakau kau. Ki he lotonga si hova na ne ilo ya makehe a si hova. Ka taimile nawa o mai e pua e fua ka wā me api ko opeti hito mi. Ka taimile na foki mai ai petala mai. Pe a me e tui. Alo lau e wholofola koe na ke whakaukau palafu. Ai mea kone ko atu. Me e tui petala mai pe kono hoa ko mai kare. O fina ia saula. Ai tui ko ia isleri. Tala mai pe a maa mai kare ia. Ihe me ai fu tui. Kau hiko ne fie hai whakafoki e lotonga si hova kisleri. Oku pe he ayanga e whakalau noa mo whakaumiumi noa. E kau taula eki. O e aha koe ni. O kai te hamea te mauto e rea noa iai. E a bombongi mau lau noa peki a si hova. E hoa tāku mau lau noa peki a si hova. E fia mau lau noa peki a si hova. Kai te hamea te mauto e tānoa ki ai mauto anoa pe mauto e si hova tai mauto pe. Ako whiala we ikona isleri. Hena whakalau noa pe isleri ia. Ke huafa si hova. Ko hae mea ke whakalau noa ke ahakani. Ko huafa si hova. Ko tau ikunga anai. Whakasasinga mo uia King David a. Uia King David a no fua Solomone. Mo whanau mai ko leka sieni na oange King David a. Ke Solomone. Tānge David a. Foha. Kua wawe taimi ke u alu au. Ke u malolo. Koe hala i e toko taho tō peu bakwe fōu ai. Tānge King David a. Whanau le rei mai. Whanau ke reo si hova. Ka ke whai e whinangalo si hova. Ka ke monu ia mo hako tangata. Koe leka si e o mei. E tamasi. Ko Lualala e aha koni kono whamiri ka hola pa me whanau. Ka ea hamea ke nau whalalau no ai. Ka koe huafa pe si hova. Amen. My Lord, thank you so much, Pastor. DJ Dai Mafasi. Thank you.
ngai walu Kau te mata te mata te ria hai o mo ke mau Kai kai kuna pete una mai a whai matau Kutu pai mai tia he kai te kai fuki atu Oia salolo mana Oia salolo mana Ina no muita Sati ako masuga Futi polo neta mane Ika kabakaro poroko Keliana na ika Aisia ore yomo Kalahiki he lotu moe ako E mamaiki haano E mamaiki haano Ki kauhala o tamoa kauhala lalo E mamai E mamai E mamai E mamai E mamaiki loto So much for your patience. We're coming now to the conclusion of today's celebrations. But before we conclude with a prayer, we'd just like to invite Mama Hola to please come forward. She wants to share a word of thanksgiving to you all before we conclude. Atuhen ha mapeta I mo fa malo malunga to tua mafi ko ha ko e fa ofa ko eni o tawi heni ko he a ko tangata e ko ni ko Lualala Naufahu
Ka kua kulea pe ko whakamalo. I he wha osko ni. Hange koe laua hiwa na tau. Hiwa ki mua. Sa me te au tolu. Hono i kai lelei, mono i kai sai. Ai whakataha. Mono no whakataha e kai ngafo. O tamahe ki vesko ni, ka te tau tolu. Koe sa me ai kau pirikimi. Koe na omo whakataha mai. Tamai nei he time ko ni, ka nau hiwa fia. Mo nau whanonga whakataha ki Jerusalema. Koe hape, koe katoanga whakalotu, ai au whai iai. Pena asi he, e wako ni, na pehe, koe whetu pena nau whataha ki ai ko tempare. E whai anu whatatai ak nau tolu. Tamai he rotonga e whataha ko ni na tamai. Na e makehe ai whataha anga ko ni. Ko iha, na e whakamawhana mo whakawhia au pito. Ko iha na e whotuai, a lau maarie, pe koe nau ai otua, i e whataha anga ko ni. Tamai ko ia ai, na te ia ai whatu, ai loto e toka taha whatu sa ame ko ni. Ko ia ke whakatatau ai katoanga ko ni. A top tapu, mo ke res ia, ko ia o whatatau ke loro tapo e lo ne. Nā riringi ko ia, a loro top tapo ni ke tapu aki, e ulo e lo ne. Nā tamai rewa, kono hinga whataha anga ko ni na matu a kololia pia mo top tap. Ko ia tau heni he whiaf ko ni ta whataha mai me ngai whetu ke ko toape. E kau tara eiki ai whawhikau me siasi me sirana pia mo e setuata. Mo ki nau tolu ko toape mo mai mamao kai pehe ke family ho eiki ko o luau na hen whata. Ko iha pe ko iha. Ko si katoa ngai ai aho maho inga ko. Pa pehe pe ko nau heni ko nau tuku hata puaki. Pa ko maho inga ta whakataha ai aho ko ni ha me maho inga ai. Ko lelei ai otua. Ko iha o tau hena ngai aho ko ni. Pe ta ma atene ha whakamalo ko iha. Ko si família ei ko lua ko ha ko si fanga mari ko mo heni ke si fa fefia ai mo oia to ta ko ni ka pe fo ke atuen ha fanga malo ke palestini islame molisi ko palestinia saspa taha o australiani fa pente kosi. Kai pehe foki ki he whawhekau alua, sone tua wā maake. Kuni hen mo ki tau toru, kai ke he ngatai kai pehe foki ki he ia soni, koe hea koe whawhekau wen mo ia a Livingstone, koe konga ia taha pe o siasi, unau heni ai. Kai pehe foki ki a hai kwa mki motua kia naisa mo pitiesi me maho inga ke tau irohe na namno tori he mea kehe he whakataha kehe pa ku kaua aluhe tau waki ko hi koe otua peta ko hane ne iro mo heni ko ia ko maho inga ia oi ahoni koe te hameo maho inga ke si whai tau wake motua ko hi ke tau iro ke tau hiwa noa pe tau toi heni pe ikai koe mea maho inga ia pe atu hene ha whakamalo ke soni ka pehe ke whawhikau a whiri atu hene toa koe whamiri whakene a hoa mele hifo ka pehe ka Steven ko a hoa o sia a soni
tau kau fata pe mo ki nau tol hen ku kau ka kai ta pua ken be ngai fe tu ke na o mai fata mai mo ki tau tol he afa oskon ko athen ha afra malo ko ya ko ke siasi ko ya ko si yala ni mana mo si fai mo si o me ki ta fu me akai ko ta puaki a Siriona Mere Balele ko Saloni Ana Tiola ko se mai ko ki kanga loto no ke ato ta hawa fine matua na ospea ko te tanga ke na tol ke na lukulu ma pe whatever they have ka mo se o ki ai kon ku hangi ko lau tau si ka fatai be mo ki na tol he fia o fai ka pe he ki a mo sese aku nei heni e si fa malo si tokoni ko to si ausi si ausi ko si ha o hulu ko si talo ni e mau me ko to pe ai fa na o se mali mo si fai a pe sa ausi hulu malo a pe sa ausi o fa ta pekina ko e ki ka pe ni ka tankina una hihen e sempre tankina to ko wa pe pa to ko wa tankina se ko fa no pe kina ku ni hen fa malat kina ko asmai e pe he ke si tahine ko ane kapano vamos sifa pe ya sa family o ken halata hala ke ya tu ane ba anyone si kai nga pe ko kai nga he to asi ko ta te to hanga ki ai te tamai te to ko wa me ko to pe fai ke si asi ta ko fe la ta mai no e ta ma va e fe tu ke ko ha to ko wa fi ko si asi pe pa mo ni pe ha e ngai a ko ni ke ta te to ko wa ki ko na to pe ko pa mo ni pe ke si pe he ka si ane ko famiglia ni e ke ne fa e stan ko to pe ko ta ma le fa na kwange ma pe ko fine ki si ane si ha pa fofonga mai ko ni pa ko ma o fa hat ka ko yan kai pe he ka si ya pina ko ya ko si sanga mere fa matala i mai fa e ko family ne ta mai ko ta te hina kui ai kala si gon loko tu i ko manase ko si ta ha ni ya kina tor pa to wana mari mola tu so ko peti ga tu so peti ko la ta he ka ka ko to pe ko ne la ta na to fai mai na mali ke munga one ki ka kala si gon to si ta ha na mari ya ai o ke fa to ko ko ta tinga ko ni ka pe he ka si kalo ko kalo na ka fa ta mai mo pina ko ka ta tinga ko ia wa men ka ki mau to ren he ngai a ko ni mau wo mai hen si fai mai ka si fai si he kuki o si tu mai mo mere ka pe he ka pina si fai fa tongia pa ko fa malo no ki hen mo pe mo si ka atu fe fine e ki o si fa na ko ai falata ko mi tangan si fa na wa esimo ameria ko fa fita gon fa ameria fa lang dang ya hon fa fita fa malo welcome si ha fa no pe ko si ha pe o fa tu hange ko lao ke si ka ngalotu ko to pe ke ta me ma inga te au ke si ne ka ngalotu si ameria ka pe he ke si fa na si tu me anima si fa o mai mi Spain ka be ki fa na no ko to pe Sud Valencia selva ya hola pe ka Steven tu vai ka pe he ki a melehifo Sandra melehifo fe angai pa ya rita he ofa Pea mo papa
Papa foto. Man foto. E pehe foki kasi testimony hola. Ka pehe foka Ameria hola. Ko fa malo ko ya. Ko mau e kauna ko ni Ameria hola. No ha mo si o mai. Ke Ameria. Ako foi pere e pe ako fa ulaki e yo fa. He ko ha no hinga. He ko ha no hinga. He ko lata Ameria ko pe te fai aro ke pispe. Sia. He ko mahanga hai mari mai ko sio awia. O ko pe ya o pe ta ale pe te matua ke o ke na fami. Ka tari mari ma Ameria ko de re tahi. Ko ke te fai o fai ya esimo Ameria. Ko fai ya Ameria manita mai ya eslome. Presidente ko fai ya Ameria manita mai. Pa ko fela pe tonu pe firia. He na usi awia ko ha Ameria o kune skeritari. Pay rent, everything pay. Ameria aku ne fai. Pa aku risi pe pa ko fela pa mo shobe maturgiai. Ko Ameria ya, ko ke fai ha mi ama wati. Ko sleep beautiful pe ko ra pe ne forere. Ete fai pe we kuki. Ameria go ne kumohe. Kon kumohe mi akai ko ngai fai ke mo pe he. Ka la pe fanga mari. E fora pe te ki re pe afoko fo mari ka to fia. Ko hi ka ai ke fanga fai. Fili hamari osio ke talavo. Osio ke marunga. Sia ka kai ko helotu. Ko ki na tolo na ma no fa ka ngongo. He ko ke ospe ko ke na te pana to ko ente wal ki fe. Ma ku sai ai o Ameria haleluya pe no foloki pe. Ko me ai outside. O ke te sio ke ta Ameria. O ku ala ka fi mo to po al ta ko al vari ne sinima po al kai. Tu alo ngahi ulu, sio ngahi ulu pe alo o kai out, sio me tala tu. Habe me ai api ko si kai pe Ameria. Me ai helo tu kono tonu e. Ko pe pe Ameria pe pa Ameria. Sio. Pa ko me pe ko ro ki ai le ta habe fa Ameria. Ko ngai fotu tu ko Ameria. Mo sio ki ai. Ta horan hai parani. Pa ko han ko lau fira ta kau ki fa fia ko fami. O asio te fainga mea. Ko hane ke ero e falata ko hiko fai e pe Ameria. Ko hange ko lau ko rere ipe e ki ko e ki pe. Fai ta o fa fai e ki. Pa tamai ka ta tore to ko na sene mai ak pe mai. O ku monu ia e tangata o ku falala ke sioba. Sio? E ko ya he o ku ya monu ia. O ku ya amanaki rere. Ia si hola. Pe tau sio kia. Ka ha tau te no fola o sio ta kai hola. Kon tal mai monu ia ka kai o falala. Sio kia. Ke ya me anima, no pe ko abi he ki. O pe ko tu mata ha yo tu o ri mai sila. So ngai me haia. Ko te lo tu fala ki e tu ta mai ki ia te ko he tam ko tope. He ke te mava he, ko ke te lo. Ko tangut mai na ko e ki. Ko te te o ke foki e ki ia te mo tono ko tope. Ko te falala ki, ko te falala ko e ki. Me ale ko to pe te tauma. E ha ko ka to me fa mama ni ka ko ha ko pura nga otua. Ko mau dere mau wike lotu ko pura nga otua. Ko ngai a ko ni ko tawanga ta fononga ko ni ko ta foga iku ko pe ko ni pa ko ta kamata angai. O tiki tawa o ke vai wa. To si ore ba ki ai ha ngai me o ta mai ke tau fai. Ke tawa o atuai ke ngai ta o ko ia ko me hoko mai pranga o ha me te fa na ta usia ga ta mai e da a ves ko ni be to ko ni ga so ta mai vai ora ki ta mai vai ko ni e ves ko ni ta mai ai ke o te mana vai pa o te ke i fia ko ka ke tui malo pe ko ke e ki ko hia hanga e ki o mai ka te ko ai ngai mea ko toa pete ke fowai e iai pe. E iai e kia te ko. Wak mai e ki. Fetu te ke ai e ki taha ko he fetu ko toa pete kai. Wako hangu ko lau ta mai he ves ko ni ka te tau tolu. Ko e te ha mea
e mahi ka toi ka ko tau malohi e ha e tui mo falala ki e ki he mea ko to pe ka ia ko ta fono ko tau amana ki pe ko hia ko lau mari ma no ni ke ha o hifo mai ka te tau to ke tau fono nga ko ni he ngai a ko ni ta mai he ka pau reva e te tau to la lau mari ma o ni ko tau ke anga langi ke tau nga fa man o ni ki tau to tau hu he pap tai so ko fe tu pe te tau ai ke fe ke uranga we langi o ta mai ka te tau to he ka pau te tau he lau mari ma o ni we mere o tau kore ke afio e to tapu o tua ya te tau to e ngai mea ko to pe lava ke tu ma ui te tau to e ngai tui ko ia ya te tau to ka lava ke te ha mea te ha wei ya te tau to ia to fai nga mea pe e ho ko ko maka turiki ia e pa ko hono de rei anga ia te tau to lu ke tu ma maka turiki ko ia te tau to pe ho ko ia ko ha manawa mo ui ka te tau tol hono kotoa pe neonga e tau whewhanonga aki he tau no e whiaraki ka tau awhio i pe koe o tua he lau marimani koe pe tokon mga te tau paka o taha pe pe ka hatoi mea tento awe ka te loki ki he wani o maani oni pa tau whai whata tau ke fua e ngahe lau maari e maani oni koe ngahe mea pe e whai aki tau tol he haa fua e te tau tol ke tau hika lawa ke tau pai e me ngai mea katoa pe ka lawa ke tau fonoa ko ni ke tau wa kia me ngai tapu wa ko fai a ni a honi ko ni he a ko ni ko faka malo la kam tori por kama me kamata pe he na elo to fa malo ko to ko ni komere ne ma kuru pulo tu na fai kane te hi ai pe ke osia na mal au kai pe tan ko to mas lotu pe o ke ani e mo te fa ma e malo tu ta hawa Tika pong ko ni. Neo pe he ngari maulalo. Ka mo iloi. Ke otu ai a fenga tahape. Pe ta e ko maulunga pe maulalo ki pe e kia. Ko e kia ko fi mana ko e te tau to. E ngai a ko. Ka pau taun ho firi, ton ho tataki. Ta ero lewa no ia lau maria te tau to ngai mia ko. Aku tambah me hifo follow alea. Ka do foge tai o ke lau te tapu lau te soni paku hang ko lau fula hele ai paku fia wi ko hi pe ko ahon ko si o mai ko ni ko si fipi ko sia tu ki hena hang ko lau o ko si tiki mo si no hoa ko Stephanie fa malo ko si kakayene na si to yom fo ope na wi si asipe pa na o kon te hawa tiki mo hoa mo ki fa na una to foki mai ko family fo ne ha menusila ko Stephanie mo no hoa ni ki fa na pa mo si ko alu pe e ti se ma bo sfonu ai sasia pare tamai mo si o ki ai ha pe tai mi hange ko lau ko tau ngai lotu ko tau ngai tu ye me ko to ape e hanga e ki o faka manu ia pe hanga iki wala ni mama ti ta to hanu ko to ia fa nga me pe ta amana kia pe o fala hen ka ki motor no ko to pe ka wi ata ku ngalo pa fulolo ai ya fa ko lau ko sa ia hele ya ko ko te ko ria ha feito ko to ria pe hen ya pini he pe te alua ko ya pa ku fia te fa malo anga wat pe ke si fa ngatu fa fine e ko lua kan fahu fitani ko neita ne tonga fuga neita kon te hawe ki Australia neita ko me ko ho ai ko ho ko ni ke me ka ve kune ko ya go ko ku family pa o fa ve kune ko ka ho ya sio wa ga pe feta mate aki pe ke masale ke ni lo re tai ni mi foi fa ho ko en ko ya ko lau o fala hayatu o fat go ko o fa nga Lualala Naufahu ko tatalo mai kau ko tatalo mai kau hena mo si lone si pugala ya lua ko si malo pe ne si fakaya ke mai ko ni o te ka re ko tu o se mai na ono tange fa fe kau ya Lualala no fe ko ho sai de rei
he te lotu mai pe ka ko fo tok sai pe ko tok fokiangi pa ko pe de lua ha ke ta ga lotu o si sai pe fa uri al ta kai ho he ko pe au ya ko a ke o se malotu ko ya tu ka pe ke ndave au ke o ka shopping o si hola ma pe ya alu ke shopping o pe pau ko ta ofi fo ke to ke ta ke o to fa uri in ka alu pe ya pa ko nge ko lau tu pe ke ka mai o te mo ita ke tu pe fa te ni pe alua ia pe ko anga si lau ko si ngalo am lekse teki ko to hot ko te si ani alua ki te na si alua ko ni si lava mai a honi mono ki foha o to si fo fi a ko ni si malo am lekse teki o fatu ho am fa na no ko to pe si ne ha me no si la ko si lava mai ke si ta wa no alua o fa la ya pe anda ko ta te ngalo ke fa malo atu hange ko lau tu fa ma ko si su ten to fa ausi ko ya wa fa al su graci amen. Thank you so much, Hola. I'm sorry que toi whakaloloa ai polokalama. Koni ko Sione Yongi, he just wants to share a few words before we pass it to Pastor Sione Maake. Korbe ke u fanga he ngai whatap kakato kotoa pe lotu. Pefo ke whatapu atu he niki he tangata oi aho Lualala. Pefo ke whatapu ki he Hawaiki. Ka pehe ke hamata apure. O ku tau kaunga kau whataha I he katoa ngai aho koni. Pefo ke whatapu atu he niki he whahu. Pefo ke whatapu ki he kau taraiki. O ku tau kaunga kau whataha I aho koni no whailonga. Ai nima lele e o tua ku whahahe mo oi a tamai koni. Ke utoi ai e ku whakatapu. Ke toi mahino atu. Whakatapu atu heni ki he tangata pefte I o aho Lualala. Pehe whakatapu atu ki he tamai o siasi whakapentekoso Asteria Lualala. Atu whakene whakatapu ke te koe e Lualala he whiafko I ni. Ngā koe taura mahao ai otua o kune whai ki ho mo ui o ke hau e aho koni. Ta tāma e motua koe ni ke whai whakamaro mo whiawhia. Ke te hamea e te tau toi whiawhia he aho koni ka koe ei kipe. O kai te hamea mahau inga he aho koe ni koe tau mau e mo ui ki he eiki. Pakapau te ke whehu I mai whiaf koe ni ki te au. Koe hae mo ui ki he eiki. Tu kau tari no noa ke te koe he whiaf koe ni. Ko whanong ko no re o pake mui kono fofonga mo mea une whinangalo ki ai. Te ke hao ki he warunoa. Koe tau whanonga koe ni he ngai aho koe ni maa ko rua peo lai tā he whiaf koe ni hen. Te tau whehui. Maa koe tamai mo whae. Na whae tau hi mon ia. Ko toanga tuat ka te koe pore pe whiaf koe ni. Kana taua ni malere o tua he kai hao alua ke aho koe ni. Malo si hola mo si whanau o na tau hi. Kena e mea na tuko nau loto, a mafa tuki e aha moi po, a hiri o e wholofola, mo whekau e otua wa maa lua ke thafkoni. Lua o whakta te koe. Whatawange ke otua mafi, otua malawa. Tule taimi koku I whae te moui, taimi koku te tawaka whainga taa, taimi wala otua ai. O kuala pe otua ka te koe, taimi koku ke whainga maari ai, ko waike ke tokanga koe ki ai. Ringa ku ke alua lerei pe koe. Ko taimi pe koe ki whia peka ki ho vae, ku ke whanongo koe ke otua. Whakawheta ke otua, hange koe lotu, a tātai presteni he whiaf koe ni. Koe otua koe au, koe ke o tuai pe ke hau hau. Wawe mau pe e ke alo wha. Tau sio ai tamai koe ni he whiaf koe ni. Lea tu whiwhine o lua, ne pehe ko tangata tafulu.
Ko au ko whakakanga tāma ke siasi kone o siasi alua. Pea nau ki mama o mehe lotu pe aloanga lua ki hoku api. Pea whai kone koe ai kanga lotu ai ki siasi hono whengai whakaroto lahia ke ufoki ke he lotu. Pea osko ia ke rea lua ia. Tanu kone lua kone mangunde manatu. Pea ka pehe atu ai tangata kone ne tatake mea. Lua, waha mea ke tokange ke rea ki ai. Ke rea na lua. Fai mo mautala ka sione kovi mea kune fai. Ke tau me meto tala mai ka sione hau ke he lotu. Fai mo mautala nge ki ai mea koe na kou ne iro. Aku ne iro. O silo beia. Lua whawhetai ke eki. Hinga koe rea ka te koe tamai koe. Koe koe na ke rea koe na loto. Pena uilo i koho rea koe fai me loto. Nange koho ki rea whakakatak pehe. Hiva ko fa hiva aki. Hipu ko ma foa. Na pehere vai lua ia. Hipu no ko ma tori. Whawhetai ke eki lua. O whalahat ka te koe. Whatawange he o tua mafi. Kini hanga whai tāpe kina koe mho family. Ki hange koe rea hohoa. I he taim tatau i he tau fo ou. Te tau whakataheni. Ke tau hanga whakahiki e o tua ngai o tua. Ko eke ngai eki na ne whakahafi mai. Ka kai islari me esbite. Pe ala mai nima eki ni ma. Mo ia lua whafkoni. O whakataki mo tolko tope. Ka inga whafkau mo ka family ka inga lua. Mo ki mo tolko tope he pōko ni. Whakatawange tāpe kina mo tohe eki. O whalahiat. Thank you so much. I'd like to now pass it on to Pastor Sione Maake, who will be closing us off with a word of prayer. E whawhetai he iki. Ko tumo whahonga i whoki hange tau heni me kau whai whekau, kau taki lotu. Me ngahi siasi kehe, o kou honga i au pito ke whamalo atu ka tiki mou tolu. I ho mou kau whakataha mai ke tau kau i he maalari, ano whawhiawhia i e tau. Malungo fulu o Lualala Naufahu. Whampe ke tau ki hiwa mai vese taha koe ni osi pe koe apa te ulotu whaasma te ki tau tau. Monu e ka koha monu He tau mauha e ki o whao Kona e tau mai mafi ko koe e tamai ta ngata. Mau whakamalo pa mau whakawhetai. Mau ausia mai ki whakausinga o i maalari o aho. Eiki ko hai haloto e tae whia. Tau hipa mo e tataki ko ke whai mihi ka mata ki hene whakaos. Eiki e koe mau lotu beia eiki. Amanaki ke mau mawai, mau mātu koat ke mau ngahai api no whaanga taktaha pe. Ia whahinga de nau kakau mai he waha mama o eiki kono hinga ke nau kau whakataha pe moe tamai o eiki koe ni. Ia whahinga nau whakaamu ke nau heni ko nau mamata mai pe he laivi e tamai. Mo ke mau toluni hono kotoa pe e tamai. Whakamalo pe moe whakawhetai. Ko o kau me he kamata anga pa koe ni ko mau o usia no whakaiku anga. Ege mau whakamalo at ke te koe tamai kono inga koe ngai whakotuutuu. Koe teu ke Whanonga ngā tua pongpong ina ki hosai o ne. Whanongo ke ngahi koloa wholofola malanga i hosai o ne e tamai. Tāpui kina mai ho kakai mo siasi mo e family mo ki mautoluni hono kotoa pe. Eiki. Whakawhoke atu e penge ia mo e langi kia te koe he ku tau pe ia mo koe ke mao. Koe kresu tau eiki o whae o tuoko tamai whiohi pa moho lau maari e maa oni oni.
Foma ua ia te ki mau toluni hono ko toa pe o na hili. Kai whai pio tai ngata. Amen. Amen. Malo. Thank you. Please help yourself and take whatever you can. DJ Daimaha Fasi, please enjoy the rest of your night. Fasi Fa'o. Noise. I wanna leave with somebody. And we ain't gotta tell nobody. We ain't gotta tell nobody. Every woman always on my mind. Whenever you come around, you looking so fine. Hell yeah, hey DJ, bring that back. Saw you from afar. You made me get up out my car. I hopped out, didn't even look both ways. Couldn't even find the words to say. When I got up to you, I just laughed. You smiled, so I gave you my magic. Honestly, I didn't think that you would come. You took a while, you proved me wrong. Yeah. After my heart was broken, very open for me and you. Now I believe in love. After my heart was broken, very open for me and you. We get it off, girl, from the Sato toca lei.